Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya zati bái boinain? Acá gorómor onora fottí zon bála asó. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar dua borote. Hás gorí aijja onorar muntu ekkán ocántir hóbor loiré házir óiyum. Onora fottí uggúa Rohingya bái ar boinain de asé hóbor bó cúrut lóti céc foijjonto saiban. Ar saiyóre onora video bó cár mazé fottí uggúa Rohingya bái ar boinainore saibálla cúzuk gorí diban. Fúañti fúañti onora fottí zone dua goríban, hás gorí zibá niki Rohingya koumor leader, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA commander, zibá niki Hozorot Abu Ammar Jununi asé, ibá de asé Bangladecor mazé aiccé héçe, zibá niki Bangladecor fulic asé, hítara de asé híbare arrest goijjé hoódde endilla kessú hóbor faa zar. Ar de asé beca beci ehón social media mazé de asé, endilla Facebook ot, YouTube or mazé asé, híbar video ókkol de asé viral óiyore endilla duraduri goré de endilla dehá zar. Hás gorí zará niki specially request gorá de hondilla hoilé, zendilla niki content creator ókkol añárar Rohingyar báiyain ar boinain asó, ar baár decót, héndilla Bangladecót, héndilla oinno oinno dec ókkolor mazé zendilla niki video ókkol bana de content creator báiyain ar boinain asó, itaráre de zendilla niki decór kuna bekuna de honó zagar mazé añárar Rohingya báiyain de ar boinain elómdar ókkol asó, onora fottí zone social media mazé lekáleki gorón de, zendilla niki Bangladecor hókumot asé, ítara request gorón ki hoilé, hás gorí zibá niki añárar koumor Rohingyar leader zibá niki Hozorot Abu Ammar Jununi asé, ibáre de ar zendilla niki ibár sáñti ókkol arrest goijjé, inore joldittú joldi Bangladecor hókumotor torfóttu eri dibolla buliyóre onora request gorón. Kiyólla hoilé añárar zendilla niki serak asé, ibá zodi niyazar gorí dile añárattú andárot táa foribó. Kiyólla hoilé ibá de asé fottí uggúa añárar Rohingya individual inor hókolla buliyóre Arakan state or mazé ham gorí de dirgódin lóti onora beggúne zanon. Kintu añára ibár mazé hone ekzone de asé ikká ikká añára part sira siri ikká ikká héndilla ekzone ekzone mani gína goríyore no táiyore añára fottí zone unity boniyore onora añára beggúne social media mazé añára Facebook ot héndilla oinno oinno Instagram ot héndilla Twitter or mazé añára lekáleki goijjum de ki hoilé añára fottí zone request goijjum de zibá niki Bangladecor sorkar asé ibáre joldittú joldi añárar zibá leader asé ibáre eri dibolla de, ar zendilla niki híbar fúañre manúic ókkol arrest goijjé itaráre eri dibolla. Kiyólla hoilé hás gorí zibá niki Arakan state or bútore hon Mog bagi asé, itará zodi Bangladecor mazé aiyóre tái fara dukile, ar Bangladecor mazé hítara specially itará gañthi táa dukile, Bangladecor mazé itará lorasora goré dukile, itará kiyólla no faitto? Itará hono e lorasora goríbolla aiccé no, itará otóba óito fare itará hono ekkán mosibot aiccé, otóba dabai ocúd goitté aiccé, no hono ekkán aiccé. Toi itaráre arrest gorí rakí don, kintu añárar koumor fura koumor de asé ki óiye de boi, añárar hókottú añára marum ói zaiyum boi. Kiyólla hoilé añára uggúa genocide survivors, añára hodún genocide hái de koum, kintu zibá niki Arakan state or bútore Mog bagi ókkol asé, itará de asé genocide no ónor foreyó hítara hókolla buli hoiyóre hítara fight gorí fare de gile, añára uggúa genocide háiyore dirgódin lóti aiyé de koum. Yar fore añára 2016-17 mazé genocide háiyi, añára genocide hónor fore añárar Bormar sorkar zehón añárar right ókkol no der, añárar hók ókkol no der, añárar hók mari goijjé, añárar maa boinore zulum goijjé, yíanolla buliyóre añárar zibá niki self defense force zibá asé, híba de asé self defense goríbolla de ar nizor hókor de, nizor koumor hókor loibolla buliyóre ibá de asé tíyai de. E manúic inore zodi Bangladecor hókumote zodi arrest gorí rakí de dukile, ibá de asé añára fura Rohingya koumor de asé hókore mari goijjé de héndilla óibo. Kintu añára specially fottí zone social media mazé zaiyóre añára lekáleki goijjum de, Bangladecor hókumotore request goijjum de, zibá niki añárar fura koumor de asé leader asé, ibáre de asé arrest goijjé héttu asé eri dibolla buliyóre. Kiyólla hoilé añára zibá de asé genocide háiyi, genocide hónor fore ibá añára nize bade zeggún Rohingya koum asé, ibá de asé create goríyore de asé añára ibá toiyari goijjí de. Kiyólla hoilé añárar hókolla buliyóre, yíanolla buliyóre añára fottí zone añára ki no goijjum, ekzone ekzone hono ekkán de asé ikká ikká okdiduk no goríyore fottí zone request goijjum de Bangladecor hókumotore añárar koumor leader zin dóri fare inore ki goríbolla buliyóre, release goríbolla buli, eri dibolla buliyóre. Ar fúañti fúañti zendilla niki elómdar báiyain ókkol asó, ze zeddúr faro héddur, mani honsóm onorá social media mazé zaiyóre lekáleki gorí faijjó, añára fottí zone lekáleki gorim de, añárar báiyain zendún niki asé hás gorí, añára tarár saiyóre, añára Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé zibon haçaidde, tar farossánir mazé héndilla goromor thalor mazé, kintu añára tó foijjonto añárar hók zetókkun no fai, hétókkun añárar decór mazé wafes no de. Kiyólla hoilé Bormar hókumote añáráre genocide gorí aite aite aijjó foijjonto añáráre genocide ókkol gorér, kintu añára híinottú basibólla bóliyoré añára zibáre create goijjí, añárar mujahidin group self defense force ibáre añáráttu laibó, añáráttu lageró, laibó, muúntu yó laibó, añáráttu lagibó de híyanolla bóli añára goijjí, kintu añárar leader ore eri dibolla bóliyoré añára fottí zone social media mazé lekáleki goijjúm. Ar de asé onorá honikka bói no goríban, kiyólla hoilé fottí eggúa maincóttu odikár asé, kiyólla hoilé nizor hókore nizor lobolla de, nizor hókolla nize matibólla odikár asé, híyanolla bóliyoré añára fottí zone de asé lekáleki goijjúm, añára zeddúr fare héddur Bangladec sorkarore buzíyum, especially Bangladec sorkare añáráre zeddúr modot gorí giyé, muúmikká héndilla modot goríbolla bóli añára request goríyum. Añára fottí zone añára thana-thani no goijjúm, ehón ekkán añára fottí zone de asé añára request goríyum de, añárar leader ore añárar foijjonto eri diyoré añárar hókolla wafes zaiyóre de Arkan State bútore tíyaiyóre Bormar, Mog Borma zendún niki genocide gorédde añárar koumore, ítarar against tíyaiyóre fight goríyoré añárar hók loibolla toiyari goríbolla bóliyoré añáráttu laibó de híyanolla bóliyoré ibáre eri dibolla bóli añára fottí zone request goríyum. Hás gorí zendún niki social media mazé zaiyóre content creator ókkol asé, content create goré, ar de asé news ókkolor mazé héndilla news ókkol tulé, héndilla media ókkol asé, fottí eggúa media ókkole añárar zendún niki media asé, iín asé añára request goríyum Bangladecor hókumotore zeéne fare héne ze honó fokare añárar leader añára sai, añárar leader añára asé ki hoitó sai, añárar leader eri do héen gorí añára ki goijjúm, de asé añára request goríyum. Híyar fore añára ze honó zagat así, ze honó kunot así, añára fottí zone dua goríyum. Híyar fore añára duniyare honnánó request goríyum hoilé añára nize baze misil goríyoré, stand up ókkol goríyoré, héndilla duniyare de añára ki goijjúm, request goijjúm. Añára e time or mazé añára gúnze táidde gile añára muúntu 50,000 bosór foijjonto de añárar hók añára Bormar hókumottú no faiyúm, añáráre Bormar hókumote hók no dibó, ar dito moncé nai Bormar hókumottú. Híyar fore zendún niki terrorist Mog bagi asé, ítara ehóno añárar hók koumore ki no dibó, hók no dibó, yíanolla bóliyoré añárar hók añáráttu loibolla bóliyoré, añárar leader añáráttu lager, híyanolla bóliyoré añára fottí zone request gorát tákiyum, añára zeéne fare héne, añára fottí zone social media mazé óile añára zaiyóre ki goijjúm, Bormar hókumot, Bangladecor hókumotore añára zanaiyum, añárar leader eri dibolla bóli, ar duniyare yó añára ki daiyum, añárar moncé zeén niki añárar expression asé, añára daháiyore añárar leader olla bóli añára zeddúr fari eddúr ki goijjúm, mati daiyum. Onorá honikka gúnze no tákiyon, fottí zone maze bóli acá gorí. Aijjar hóbor ibá óilde eddúr, añárar hóbor soiya fúniya like, comment, share goré, onorá beggúnore tehe dile sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.